Hey, hello, siamah. Hello. Hey, dam, hong dam te maw? Hey, dam mah ing ei. Hey, Pasian hun a tawh tun Zoom tungtawn panin a kithuza thei pan hang ei. Khatvei lam pek a kiho ding i cih cih i vaibuai tuamtuam teng tawh, internet hong hoih lo teng tawh. Tuni Pasian deihna a meh ding ven. December kha ni 1 ni hi ding dian se ei. Topa thupha hi. Tua le siamah, a masa in ah mipi hong theih dingin ah maw, i mipihte tawh na sehna khawng zong thei nuam i takte, a masa pen in ah nang na min tawh, na omna mun tawh, tua teng nang le nang hong kipulak dih aw le, hong kimeihset dih aw le. Kei ka min pen Siamah Lawi Zam Cing hi. Tu laitak ka nasepna mun pen miphak leprosy te lak hi in ah tun kum 12 a cing hi ta hi. Topa thupha tawh tu in ah pawlpi pen miphakte khua le miphakte zato sung, tuatek khuakim khuapam, miphak khua hi lo, khuakim khuapam tengah zong mission field mun li khawng mah zong Topa in ah hih bangin ah lawhcinna hong pia in ah, thu um mi zong mimal tu in ah za kival ta in ah, pawlpi mi bel inn 20 le inn giat khawng pha ta uh ngei, Topa thupha tawh. Lungdam ei. Siamah, na khankhiat, na pianna pen Tedim mate? Tedim Lawibual a piang. Lawibual a hin. Tua le na tapidaw nuntakna tawm khat hong thei nuam ve hangin. A koici tenga, nidang bang Tedim a sang kah khawng ni hanga tawlkhat te nang mang hi the ci leng. Bang kum pawla Tedim nusia koici dan ni a mu. Tawmkhat a tom thei kim ding gen dih aw. Neu lai bel maw, i pu i pate lawki na hi ei cianga, lawki sunga a kikhang toto hi na. Kum 10 ka phak takteh ci mai ni, lawki zong bei pian, i nu i pate zong a pawl ding uh ngom nawn pha lo mai ahih cianga beh le phung teng tawh RC sung lut dih ni, i zuisate zong a kizang thei veve mun hong hi na. ABM khawng ahih kei leh pawl dang SDA khawng hi leh i zui i sate kizang thei lo ding hi in, RC sung teng kizang thei ahih ciang hi na. I law kipih ding la kuamah om nawn lo ahih teh cin, RC a ki-ap miai muai hi lel kai ve maw. Tua pana RC sungah hih banga khangto, khangto in a, a tomin gen to leng, koimah bangmah, mi pawlpi khawng bangmah hih leih lai i cih dan na om lo, hih pawl, hih RC pawlpi sungah a kikhangto cip hi na. Hun khat tak cianga ka lungsim khat a pen hih ka upna pen ka lungkim zo lo. Tua teng tawh pasal nei to ci mai ni, a tomin gen leng. Pasal neih zawh cianga amah Tuiphum sung hi na, Tuiphum biakna zui in a. Tua pana zong pen a thu pek hi na. A yang hun khat teh Topa na ka nuntakna khamuanna khat ka ngah ding hun mah Topa nong gelsak in a, 1986 kum cianga khamuanna pianthakna taktak pen ngah to hi. Tua panin a, khamangthang vei pah lian hi. Khamangthang vei cih taka vei in a, ka pasal pen Suangpi khuate Sangsiapi Sia Phut Thang tapa Khai Do Thang hi na, leisung sumpiang geophysics lama a sem hi na. Ne teng vive a kizin kawikawi, a kizin kawikawi hi na, tua tengah ama i zinna khempeuh ah zong zui kawikawi te, a nasepnate ah, a kunsinnate ah zong kum 2 kum 3 cih banga ko hih banga zui suk zui to in a, 90 kum tak hih ka pianthak 86 kum ci leng tua zawh 90 kum tak cianga Tabeihcin khua ah tua takah hun sawt ding ahih teh cin tua takah zui to. Tabeihcin ka tun tak uh cianga khamangthang vei cih taka vei in a, tua pen Kawlte lakah gupna thu gen a pai kawikawi om thei lo ka hih cianga pai kawikawi in a, tua pana a kua pawlpi tawh kizom a bang cih zong hi tuan lo. Ko innkuan tawh in biakpiakna nisima pongmana nei. Kei pen ka man nak le gupna thu gen a vak suk vak to. Gamlaka mi dum sepna khawng, singsepna khawng ah zong pai kawikawi hi. Tua pana zong khanin in zong na hong sem pah in khaninte tawh kitalsik den kai ve uh a. Tun nidanga i zak teh dawi khawng kau khawng mi gena i zak hi na. Tabei cina ka sep taktak ciah dawi nasepna pen a lamdang taka mitmuh taka a kimu ngiat hi na, khat veivei i kitang lai hun khawng bang zong om cih khawng, thu i nget khawngte zong i nung khawng pana hong khoih uh cih khawng, tuate dawi a hon piang lut ina i mai pana a lei khawng hong phen cih khawng a tuamtuam hi banga tuakto tuakto ina gawn cih taka gawng gawp ina kei zong zangna zong ihmu thei lo, an ne thei lo cih dan khata om. Gupna thu la gen lo a om thei lo. Gupna thu gen leng a dawi hon tengin hong nawngkaisak, kuamah lang muhpih lo, tua teng tawh si dektak banga ka om hun tampi tak om hi. Tua pana pen Topa Kha Siangtho ina na hong sem ina Kha Siangtho in bangci hopih hiam cih leh na nuntakna pen Esther i nuntakna etteh in hong ci ina, tua tak pana Esther tangthubu hoih tak ken hi banga sim kik ina, ka sim kik tak cianga pen tua tung pana Topa na, tua tungtawn pana Topa na hopih. Esther pen bang hanga kumpi pa zi suak hiam? Amah sal numei khat, milian mihaute i tanute tawh kidim hi napi ina, bang hanga hih salnu na kumpi za, kumpi nu za ngah hiam cih. Tua pen Kha Siangtho in hong hilhna bang hiam cih leh, amah a leitung nuntakna ina sal dinmun ahi zenzen hang a kha dinmun pen Pasian tanu dinmun hi. Pasian tanu dinmun tawh amah tua takah a va kidem hi. Tua mana zawhna a ngah hi. Pasian muanga Pasian tanu ahihna bulphuhna tawh tua kidemna a va kidem mana a ngah hi. Tua mah bangin nang zong nang le nang bek ki-en kenla, na nuntakna pen Pasian tanu na hih lam tua pen phawk in hong cih tak cianga kei zong thathak ngah in, tua pana hansanna ngah in ah, tua pana mi zong hong kikhel, tuate khua khat khit khua khat zong hih banga gupna thu gen kawikawi in ah, hun khat cianga kum 3 val khawng bang teh bucing pian ta. Tua teng pana ka pawlpi uh pen bang pawlpi hiam cih zong la hi tuan lo. A kei zong la Pasian nasema zong la kituat tuan lo. Bang hiam cih leh veina tawh a sem hi na. Tua cianga RC pana kikhang ih cianga Tapidaw labu pen thum khawng bek, poh thum khawng bek a thei hi mai kai ve. In tua teng vive lumlet lumlet in ah, tua lakah lungdam bawl la khat a dangte nih cih bang dan hi na. Nipi ni ka kikhop bang uh teh, a tua a dawng thum teng uah tuk le khal le lungdam bawl la khat bel pa hamtang den cih dan ahi ve. Tua hi na pa kalsuan zia la bang la thei tuan lo in khatvei Mugoh pana sia khat gospel ang pai, kei zong nuam lua ka hih cianga dawn in ah, inn a tungsak, tua pana Pasian thu khawng kikum in ah, tua teng pana pen amah tawh kiho ho in ah, nang pen ko tawh kizom leng hoih ding hi ve aw ci. A pawlpi ka dot tak uh teh amau hi Four Square Gospel tuate ka hi uh ci. Inn a bangbang ahi zongin ah ko tawh kizom ni, na nasepna pen ko tha ngah mahmah ung ci in ah. In amau kumcin kikhop tak cianga hong sam uh in ah ka va pai leh license hong pia pah mawk uh ahi ve. In a hun bit a hong zang uh in, kei zong, kei tua dan hi kei veng aw, a Lai Siangtho zong a bang a thei hi kei veng. Lai Siangtho poh nih khawng lumlet, la dawng thum khawng a lumlet let khat hi veng aw. Bang mai zong tun khamangthang pen a 20 val bang man khin hi mawk lai teh. Topa na aw lam hong lak ding hi. Tua hi ciang hi na ko license hong pia ung ci, tua pan a tabei ciang a hi bang a kum 10 sung bang nasepna sungah khuali bang pen gospel sepna tungtawn a pawlpi neuneu hong piang. In tua bang a semto semto in a 90 kum tun tak ciang a ka innkuanpih pan, 90 kum hi lo in a, 99 kum tak ciang a ka innkuanpih pan a tua tabei ciang pan mah hong nusia hi in a. Hong nusia tak ciang a ei a khasum nei a bang nei cih la hi lo. Tete pawlpi mite zong nek tawm zong vive cih dan tawh hi in a. Tua thu ngen ngen in amau bel inn lam hong ciah lecin hih takah pen kuamah hong vak zo lo ding ahi teh cih khawng. Tuate a Muko lamah ka pawlpite uh lah bang ci mai leng a haksatna tampi tak a tuak uh hi. Tua pana ki-ap ki-ap in Topa na hih Senku ne tengah nasep kipan in cin tua pana mission a thak khat kipan in ah Senku ne sungah zong khua thum sung khuaneu thum khawng mah ah hih bangah lungdamna thu tangko in ah mi a 20 val mah bang zong kum 8 sung hi tua bel a hun sawt to peuh man hong kikhel in ah tua zawh tak ciangah tua takah om hithiat ding cih kawmkal ah Topa Kha Siangtho in ah hih nasep nasate pen mi ap inla a sem ding ap inla nang pen gammial phul ding ngiat a kong teel ahih tak ciangin ah hih Miphakte khua ah gospel kipan in hong ci in ah ko omna le Miphak khua pen tai 19 hi in ah kei zong Miphakte lakah gospel kipan zan bel tam lo zingsang a pai nitak a ciah in Miphakte i cih pen khut tawng khe tawng a nin kei a bok vak tawh a tatal tawh a tua sung tengah hih bangah ko lungdamna thu gen kawikawi in ah mi tampi takin hong sang hi. In kum khat sung bang hih bangah kal khat a ni nih ni thum cih bang dan tuate ka phak zawh lo hun zong lah khat veivei kha khat kha nih bang zong om thei zel e. Tua hi in ah tua gospel ka vak zawh kum khat val zawh teh Topa na hong hopih in ah ka tanu aw hih Miphakte lakah teng ngiat inla pawlpi phut in hong ci in. Tua pen ka lungsim pana Topa na hong hopih in a Miphak lakah ten ning taktak bang kei bang bel kizo khol lo ve. Gospel pai ding ciah kik ding tua ciang bek hi in ah tua gospel pai nangawn zong amau hong nek ngai uh in ah na khawng hong pia niangtui khawng hong nesak kine zo mahmah lo zatui nek a nek a om hi in ah zong kikih mahmah mai zong nin mai uh nap toh talh khawng cil ta kaikai khawng uh hi mai in ah hong nek ngai mahmah uh. Tua pen nete ta in ah ka ciah lamte khuanawl ka tumte a bek a lawkhe mang den cih dan hi in ah in gawn lawh gawp in ah tawl khat sung bang a tua lak a teng ding cih peuhmah Topa bang cih mahmah ding ci. Kha thum sunga pen thum vei Topa nong sawl hi in ah tua zawh thum vei vilvel hong sawl tak ciangah kei zong lau veve kai ve. Pasian thuman loh pen i thuakna pen haksa mahmah ei cianga nidanga zong Pasian thu ka man loh khat om ngei in ah ni thum sung bang pen cina khuaphawk lo a khat vei om ngei kaih cianga kei zong lau kaih cianga bang bang ai zong in ah a Miphak laka teng ding cin teng dinga ka hih takteh zato a siavuanpipa kiangah kei ka nasep pen Miphakte laka sem nuam ing ka cih leh siavuanpa na a phak lo peuhmah tua khua om khuan om lo hi ci. Kei zong khat vei pai kik in a va kun hong sang thei mahmah lo. A hianga Topa hong sawl hi maw kaih cianga khat vei pai kik leuleu in a ka kut le bang ci hiam cih leh Miphak lakah na om nop leh phak phot in hong ci ahi ve. Phak phot ding hi mawk in a hih a phak ten zong hih natna deih het lo ding a kei pen phak phot ding. Topa bang cih peuhmah ding cin an tanga thu ka nget leh Topa na hong hopih in a na phak nading in a siavuanpa letsong pia in hong ci in a kei zong bangmah la nei lo meigong taka upna tawh kikalsuan bek hi maw kaih cianga ci in a ka inn sung teng bang letsong piak ding om hiam ci ka et takte lah a manpha khat zong om lo. Tua pana ka pasal neih lai-a ka kiten lai ua hih kitenna khutbulh tua khat om lai ei ve van gil. Tua pen ka zuak leh 40,000 khawng ngah ngah in a siavuanpa kianga pai in a tua 40,000 tawh siavuanpa aw bang bang ahi zong in a kei tata na piu hi ing hih Miphakte a ding in a na khempeuh van nuam ka hih ciang in a kei nasepna zong na thei hi. Gospel hih banga thugen a kong paite zong puan lui nik lui mah van lui teng khawm a Mandalay khuasung khawng Mugo khuasung khawng ah pawlpi kici teng ah kai khawm in tua teng ka lum a pawlit let a a puak hi in a tun amau takin ai a om leng pen bel lampi tampi kihong ding ahih ciangin ah om khuan hong pia in ci-in ka sum teng ka piak leh aman zong a miphak a hong bawl in ah letmat hong pia hi in ah phak khuan a ngah hi ta ka hi ve. In tua teng tawh miphak khua sungah inn awng pen om nai lo, inn sia lo sia bel hon khat om in ah, amah a miphak khua pen hih phak zato pan a tai khat a kigamlatna mun hi in ah, miphakte pen amah zato ah a tawm pen kum 7 bang zatui a kibawl tak ciang a dam pan hi. A dam zawhte pen a meima pawn ci ding hi hiam ah, phak natna i cih pen amah melsiat natna hi mawk in, a bil khawng uh tawng khin, a nak khawng uh tawng khin cih dan hi in, a natna uh bel bei a hiang a, a mi bel poi suak hi in ah, kumpite in a inn a lo va ciah khuan pia nawn lo in ah, zato pa mah a tua ma khua satsak in ah, innpi 20 pat le vive huang neuneu tawh kigual detdat in ah, a inn a pen inn 400 val bang a om hi ai ve. Tua hi in ah, zato a tuak masasa tua takah inn khat pia, tui pia, mei pia, tate a kivak nading uh pen bel hi khasum dan khat, thau panci dan khat hi. Tate huhna a pia zong a nengneng hong pai. Tate amau zong bangci ding hiam, a sep theih dandan khawng uh sem uh in, sing khawng tom uh in ah, tua khawng zuak cih dan uh hi in ah, tua miphakte pen amau pawlkhat hi zi le ta nei khin khawngte pawl bang a innkuante tawh a kikhen suak hi mai ta hi ve. Zato a luh lim uh a kipan a innkuante in hong en nawn lo zong kigim nei hi in ah, pawlkhat leuleu bel thukhual uh in ah, hih a phak pen hi a innkuanpihte in hong zui in ah, a bek uh a om khawm uh cih bang dan hi in, a tawpna teh amau a phak le a phak teng mah kiteng uh in ah, tua a kiten zo teh, a neih a tate uh bel a cidam vive hi bilbel in, a hiang zato lamten bel kum khat a nih vei ta bang bel a si uh a sit ngiat hi in ah, tua hi in kumpite i etna tawh a tuamtuam zong om thei. Tu lamlam te bel tua dan om kei hi in ah, miphakte khat teh kha khat a 1000 val khawng bek hi in ah, kim le pam pan a huhna a tuamtuam cihte pawl hong pai thei zel a hiang a kicing lo in, a tate uh kum 5 kum 6 bang hi teh sing tomsak uh. Tate mi khuakim khuapam a mi an saite, niangtui saite a kuang sawp khawng, inn phiat khawng, mi nasem khawng, puan sawp khawng a amau a papai, tua teng tawh a nu a pa uh a vak uh hi in ah, ko ka tun zawh uh te zong inn sia lo sia vive hi phot ahih ciang a om nading om lo in ah, khuanawl a miphak putek khat in ah, na om nading om kei leh kei khua sungah ka inn om in ah, ka lo buk ah om un ci-in, tua lo buk ah ko nu ta teng hih bang a kum 2 sung bang pen om khilkhel in ah, bangmah lah bangci ding hiam, hong panpihna cih dan lah om nai lo, upna bek tawh a ki-om hi in ah, tua tak ah pen Topa na lamdang tampi tak mu hi ung. Tua phak khua sung ka tun un ah ka khut sung ah sum pek khat zong om lo hi. Sathau tawm khat, antang tawm khat, tua bek om hi in ah, Topa tungah kiko in ah thu ngen in ah, Topa, Israel-te gamlak vak bang a, tun ko zong hih gamlak ah tung hi ung. Hong huh ding lah om lo. Tuate hih a miphak khua pai ding pen lawm le gual mel theih a kuamah peuh in ah hong kham tek uh ahi ve. Kua mahmah in ah hong phal vet lo ve. Tua phak lakah a kuamah in ah sponsor hong pia lah hi lo. A no a bang ne ding, a tua tak ah pen amau lah bangmah pia zo ding lah hi lo, ci-in ah hong kikham tek hi in ah, a hiang a Topa sawlna ahih ciang a, a vak i va tung hi in ah, bangmah om vet lo, tua pan a na lamdang tampi hong piang hi. Nek ding om lo ahih ciang a ka gil uh zong kial lo pah hi. Ni 5 sung vilvel ka nek ding uh om lo, ka gil uh zong kial vet lo hi. Tua ni 5 zawh teh ka sanggamte khat lunghimawh in ah, ka inn lak sanggamte khat ka omna mun hong zong in ah, hong zing tun, cycle tawh hong zing tun in ah, antang khawng, sathau khawng, meh khawng hong leisak in, tua hong leisak tak ciang a ka gil uh hong kial lian ahi ve. In a tua teng ne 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 in a tua teng a bei tak ciang a ka gil uh hong kial nawn lo leuleu cih bang dan a, hih bang a Topa i na lamdang sepna tampi tak kimukhia hi. In tua pana bangci nuntak peuhmah ding Topa in ka kilubel kial lo mah hi, ahi hangin ah Topa mihing ka hi ciangin ah mailam ah ka kalsuan zia ding uh Topa hong hilh in ci-in tua pana thu ngen ki-ap in Topa Kha Siangtho in ah hong hopih in khuasung a cinate thu ngetsak in hong ci. Kei zong cina zong, cina ka zon leh bawngkhawi amau bel a nu a pa a miphakte bel a si khin hi na, a tate bel a cidam sinsen bangci ding ia, nasep silbawl khawng zong a kizen uh bawng tampi tak a khawi innkuan khat om in ah tapa khat nei, a tapa pen kum 9 pha pan in ah tuate kiangah va hawh kha in koikoi a hawh leng bel hong welcome mahmah guai ve amau. Bang hiam cih leh kuamah i phak nop lohna, hawh nop lohna mun, u le nau nangawn a ut lohna mun hi mawk ahih ciangah ei khawng i va hawh teh nuam peuhmah uh in ah a bawngnawi khawng hong pia pah uh, en zong lah ne pah. I gil a pen bel bangci ding ia thawl het lo ahi hangah amau mai le bel lim mahmah i cin ne suk mang kei. No innkuan na dam uh hia, thu ngetsak ung ka cih leh a tapa in ah, a tapa kum 9 pen tawm khat tei pha lo hi. Bangci dia zan a a zun li vei nga vei bang zun tha tho ci ahi ve. Tua a tui zong pen li vei nga vei mah pen dawn ci. Tua pen ka nupa uh a zan a tho kikhel ngek in ah i mucim ngei mahmah lo. Tua i ciangah ka nupa uh a night duty dan khat a ka kikhel uh ci. Zun suak ci. A dente ei ihmu ding ci leng ka dangtak ci. Tua tui dawn khin ihmu kik ni ci leng zun suak hi mawk in ah night duty pen a kikhel ngekngek tun kha 7 bang a pha hi ci. In kei zong thu ngetsak e. Thu ngetsak in ah tate a zing ciang zingsang a zong pai thu ngen, a nitak a zong pai, a thai ciang a kipan a pen Kha Siangtho in ah tuate innkuan ah na lamdang na bawl in ah a tapa pen zan a nitak nai 8 bang a a lup pen tho nawn vet lo in ah zingsang nai 6 teh hih bang hong tho khia pan ci ahi ve. A tua pen a tua dan a pai suak in ah a tui duh a zun suahsuah teng pen om nawn lo. Tua i ciangah a nu le pa zong lungdam lua mahmah. Hih zan a nop taka ka ihmut thei uh siamah aw, na Pasian kiangah thu nong ngetsak hang uh hi ci. Kei zong gospel lut suak pah in ah tua Jesu Honpa Gumpa hong sang in ah tua pen nisim a amau bawngnawi zuak ahih ciangah ni khat a bawngnawi hih tui siangbungte tawi langta a sit kilkel pen nisim a hong puak uh. Hin antang khawng ka neih loh hang nisim a pen bawngnawi a sit pen dawn. Bawngnawi dawndawn lel in tua pen hih bawngnawi tawi lang pen ka nu ta teng thum vua pen khom mahmah kai ve vua. In tua pan a Pasian in ah cinate thu ngetsak ding a hih bang a hong sawl kik leuleu in ah voksa zuakte hih miphakte tate mah amau bel a cidam hi in ah voksa zuak uh. Ni nih ni thum hal ta a vok sehsa ta a zuakte uh hi in ah tuate mai ka tot leh tua a sa zuak nu pen ka lutang phel lang, ka lu na lua ei cin tusuk in kei zong pai phei in ah bangci na hia na lu ci, ka lutang phel lang ngat pen tun sawt mahmah ta in ah paragute khong tawh zong kilak zatui khong zong nene tua pen nop tuam sam napi in ah a hiang ong tut nop tel a hih bangin ong tun den in in thuak haksa mahmah ing ci. Kei zong thunget ding suak pah ih ciang a a inn sung a sam a sai pen a pasal ngaksak in inn sung pan a Jesu in pen eite ong gum bek tham lo a natna satna pan a zong damsak Pasian hi ci. Aman zong ken zong za ngei lua ing. Tua pen ngetsak in ah tua a zing teh antan thunget zong neihsak in ah tua zong pen ong dam. Ong dam ahih ciang a a sa sehsa simua sa tawi langta ong puak, ong puak uh in ah bawngnawi dawn zel, voksa ne zel cih dan hi in ah tua pan a Topa in ah ka antang ding uh ong vaihawmsak leuleu. Tua pen mi lo zau khat buh cinna khat va tung in ah tua tak ah gupna thu ka va gen tak ciang a amau pen ong sang thei pah in ah na lam bangci ding ia na lamdang vive ong piangpiang. Tate gupna thu zong gen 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 tak in ah khat vei nih vei gen nung mi pen ong kikhel in ah tua pana amau buh hau peuhmah i cianga tua buhte hong gawisak uh ina, hih banga bung khat hong puak zel, khat vei le pi nga, khat vei le pi thum cih bang dan hi. Tua pana ka omna uh inntek pana huan sung tenga meh gah mehteh hong cingsak ina, tuate ama inn mahmah zong meh gah mehteh om ahih cianga na deih zau nuam lo un ci ina. Tua sung pana bawngnawi lah pongmana dawn, antang lah ka nek ding uh ngah. Tuate voksa lah ni nih, ni thum khala ne den in kitatsat lo, tuate bawngnawi bang zong kikham mahmah ta cih bang dana, tuate ka antang ding uh lah tua lo khote na hong pia. Tua kawmkal ah hih sazuakte na a vok sung puate pawl khawng hong pia i ciah tua teng sol gep ina mehkanna nei in a tua bang tawh kum khat val bang nungta kai ve ua. In tua pana min nasepna zong thei ina, pongman ahi lo lap bik tuamtuam zong kim le pam pana hong pai hi ina, tua teng pana Topa na hih banga nasepnate hong tangzaisak semsem ina, tuate miphakte zato sunga zong kikhopna nei ina, siavuanpa na hawlkhan khat kikhopna dinga hong pia ina, tui le mei khawng zong deih banga zatna ina hong zangsak ina, kum sim ina Topa thupha tawh pawlpi tuamtuam pan ina lungdam bawl, zato sung ahi zong, khua sung ahi zong hong kibawlsak ina, tuate hih nik le puan mah vanzat, a zat lai uh tawh, a zat nawn lo uh tawh, antang neng, khutpham neng cih khawng hong kipuak ina, lungdam bawl letsong ci ina, in kum nih kum thum zawhte bel hih gospel tuate van hawm cih pawlpi tuamtuam, Mugoh lam, Mandalay lam, Zangkong dong khawng pana zong hong kipai, tuate Kawlpi khawng pana zong hong kipai ina, tua hong kipia teng khempeuh pen tua sit le teng teng bang, tua teng tawh ko pawlpi sung teng bang a kikhop pha toto hi uh. Topa i huhna tawh maw, hong kivei sam tek ci le i nasepna pen. Tua pana Topa in biakinn nei zawh nadinga zong thupha hong pia, tom gen to le biakinn khat zong nei khin, tuate play school mucu sang khat zong nei khin ina, biakinn huang pen eka khat val, pi 20, pi 30 ta a neng nenga kum thum sung bang lei ina, biakinn zong ka lam zo kum nga bangin zo bel kizo siam nai lo in a neng nenga, lapgim ngah masak tawh lei sek, 10,000 man lei zel, teng khat i ngah le teng khat man lei cih dana hih banga kikaikhawm toto ina, tun bel a kizo siang ahi lo hang tawh kikalh thei ciang hi ina, play school leuleu bel mikangte khat ina, laingtung pana i nasepnate mu ahih cianga hong kan ina hong pai hi. Amah mah ina hong kan ina hong pai ina hih play school hong lamsak ina, tua mikang pana hih Kawlgam ah zong ama i missionte om ina tuate tawh hong pai ina hih play school bel amau hong lamsak ngiat uh hi ina, tu ina Topa na nasep a thak khat hong guan zel ina, hong guan zel cihte pen, hih miphak khanghamte sungah tu le ta nei napi ina, pasal khawng zi khawng a nei uh teh khuadang khawngah taisan ina cihte pawl zong om, tuate a nu le pa a en zo nawn lo pawlkhat leuleu a tate hih banga kizang thei lo cihte khawng, te pawlkhat ta nei lo ngiat cihte pawl. Tuate pawl pen amau a khut tawng, a khe tawng, hih jaing thauh khawng tawh hih banga khual a zinzin uh hi ina, a nek le dawn ding khawng khuakim khuapam a khut dong ina a vak uh hi ina, a hianga kum 70 a val zo teh a gamla pen amau pai zo nawn lo ei ve. Pai zo nawn lo ei cianga a inn ua a omsa teng khawng ne ina, a nek ding om nawn lote veng le pam khawng ina an ni khing peuh a neite na pia. Tua a kipia kei le la nek ding om lo a om cin, tua pen a sawtsawt teh a thau bei ahih cianga cisatna, cisat natna khawng lut in tua teng tawh a si khawng ung om om ahi ve. In en bel a cina a si khawng a i tuattuat le siavuante na a sung mahmah a hara om lo a si hi khawng a cih tak uh cianga tua pen ka lai na lo mahmah. A veng a pam in zong an ngawlngawl hi ven, en na pia zo lo a cih khawng khua sungah na om mawk ahih cianga ka lungsim kitam za dina Topa kiangah, Topa khua sungah hih bang dan ung om om kei mawk ina a cin. Khatvei bang a kizom a ni guk sung ni khat a luang khat ta kivui ahi ve. Tua dan mah ahara pia ta a si maw. Tua pen ka lungsim kitamzan lua i ciang a thu ngen in tua pan a Topa Kha Siangtho in a hong hopih in a, hih mite pen nangman a a nek a dawn ding uh vaihawm in hong ci. Tua pan a Topa hong sawl lai te, Topa mah in sik ding lai te ci, pawlpi bup a antang a thu ngen. Tate meltheihte kiang khawng a zong tangko kawikawi, line tung khawng pan a zong tangko in a, guai hih miphak an nek ding nei lote i vak zawh nadingin a guai hong hanciam vo ci-in a, tua mi khat an nek pen ka tuatsak uh teh mi khat in a kha khat pen 20,000 pen a kikhom hi. Bang hiam cih leh amau hih Kawl biaknate pawl i Mandalay a amau hih a thana choh ci ding hi amah. Kha khat a li vei, kal khat a khat vei ta hih miphakte an vakna om nei uh hi in a. In kha khat sungah pen ni li bel amau a Kawl biaknate in vak in a, tua lo teng bel a nek ding om lo. Huhna hong pai leh zong an tangpi khat pi nih sum 1,000 2,000 cih ciang hi in a. In tun hih Covid natna hong om tak teh huhna zong kuamah hong pai zo nawn lo zong hi mai. Ai ve, tua hi in a hih mite nek le dawn ding pen tangko pawlkhat in a mi khat a hong sik ni ngei cih dan, nih ai cih bang dan a sak le khang pan a bel hong kipanpih tek ni in a, a kisam lai teng zong ei zong a 20,000 a i piak zawh kei leh i khut pham teng mah, tate huan sunga meh gah meh teh i cin teng mah, tua teng hawm suk hawm to in a, in tua teng tawh mi 28 pen a ki-en hi in a, amau bel amau inn tek a om uh hi in a, huhna hong pai bangbang tawh amau teng a kihawmsak hi in, tulaitak pen Covid hanga tua hong panpihte pawl pen bangci ding a, a tamzaw nasep hoih nawn lo, amau mahmah zong a nek a dawn ding haksa hi ta in a, mi thum ai bel pongman a hong pai zo bek hi ta ai ve, kha guk kha sagih bang. In tu kikal sung teng bel ko zong inn sunga van gil i neih khawng zong zuak theihte zuak cih dan, pon theihte zong pong mai cih teng tawh hi bangci ding a, an na lo a koih thei hong hi lo mawk in, bat lak theih banga zong bat lak in, sai banga pen tu laitak bang antang a ip sawm val bang ka bat laitak uh, sathau zong hon khat mah pha ding cih khawng in a, tate ci khawng, sathau neng cih khawng pen bat lak lak in a, a yang amau a sai det ten bel hong muang mahmah in a, nidang a zong hi banga la zel in huhna hong paite va loh zel cih bang dan in, tutung bang bel hong sawt sim tham hi. Hi mah ta le zong hong ngen ngam khol lo uh zong hi in a, tua hi in mi khat, mi 28 pen tun kha khat a 20,000 kikhom hi a, tu laitak mi thum a dinga pongman hong pai hi in a, a dang teng a ding zong thungetna hong phawk tek le uh cin, an na lo a koih theih thu hong hi lo mawk in a, a nek ding om kei in a, pia zo pak kei leng zong biakinn mai khawng pan a pen hong tawng ziahziah uh hi in a, bangci na hiam, ka nek ding uh nong piak loh hong ci uh hi in, pitek putek bang a hi uh hanga kei pen hong sap uh teh mami hong ci bilbel uh ahi ve. Mami, ka nek ding om kei, bang cih ding na hiam ci khat vei bang putek khat hong lut. Tu laitak huhna hong pai lo hiam a, ka gilkial mahmah, zan pek a kipan an ne nai lo ci, ka an nek laitak kituak ahih cianga ka an kuang mah hong sut vat nong in a man ne pah cih khawng, tua dan khawng hi in a, hi naungek kem mahmah zong a kibang hi in a, in hi mi 28 te a sih dong uh vak ding cih dan hi mai ve, Topa hong sawlna pen. Hi in a, a kum dan in en leng zong kum 2 kum 3 kan zong nungta nawn ding uh hiam cih khat, 80 naih vive uh zong hi ta hi in a, tua mahmah pen tu laitak ka buaipihna hi in a, tua thungetna mahmah hong phawk le uh cin, a dangdang teng bel Topan thupha hong pia in a, ko innkuan nuntak theih nading zong Topan lam honsak in a, hih khangamte mahmah ka buaipih pen uh hi. Tua bel thungetna nong phawk tek ding uh, tua teci pang kawm le tua hong pulak hi ngei, lungdam ei le maw. Tua le siamah, hih na nasepna na kipat ciangin a, tun gentehna na, tua teng a, nang i, tua teng lian a pen tun na om bangtan vei sawt ta ding? Kum 12 sung hi ta. Mandalay panin ah tai bangzah pha gamla ci na hi? Tai 31 hi. Oh, Mandalay pan tai 31 na maw? Mogok lampi tung ahi. Oh. Tua le maw siama hi, nang om ma in ah le kuan na na om a, kuan na na sem? Kei om ma pen a gen uh teh mission pen minam ci nong pai khin ci ahi ve. In hi miphak khua tun a kisat zawh kum 30 a cing ding hi ta in ah, hi khua a kisat a kipan mission hong kikuan, gospel bel pai cih takin hong kipai in ah, hong pai uh in ah kilehkik a tam dan bel hi lo. A honhon a bel Mandalay khawng pan a hong kipaipai ci ahi ve, Zangkong lam khawng pan. Mandalay pan nai ahih ciang a Mandalay pawlpite bel a pai tam pen ahi ve. A hiang a mission sem a a tung taktak ding pen hong om pak lo in ah, kum 5 zawh ciang in ah khat in hong sem in ah, kha nih zong om zo kei ci. Genthei kisa lua in ah ciah kik ci ahi ve. Tua pen ka la khat hi in ah, tuate hi ka hinte pawl, tuate i beh ka chinte pawl khawng minam cin giat khawng, bang ci dia, mi sagih a, keima mi sagih a na lut hi. Hi in ah kha nih kha thum kan kuamah om zo lo. Ci in ah kei ka tun bang a zong hi, khua sung a putekte in ah tun khat hong kipan zel ven bangtan om zo tam ci a kong et gige uh hi hong ci ahi ve, kum 3 zawh teh tua hong ci uh. Hi in ah nang pen hong om suak zo pen hi teh, tun biakinn khawng nong lam tak teh lungdam mahmah ung cih khawng maw, lungdamna thu bel hong gen uh. In a om zo lote zong mawhsak tuan kei, ko zong kigenthei mahmah sa mai ve. Hi in ah khat veivei i nek ding om lo. Nong tu le tun a phak cia en, lipkhap mai ci mai ngei maw? Gen le. Lai Siangtho sung nangawn ah zong i mu hi in ah, a phakte bang khuanawl a tua ma om in, a innkuante an va puak in cih khawng a om hi in ah, tua dan a nungta to hi a. Tua le nang tun a kum 12 bang tua teng a na om sungin na kipat a kipan na thanemna, na thanemna ka cih teh na lungkiatna tampi tak zong om ding ci le. Bangin nang hong tawsawn a tua kum 12 tawntung nang hi teng a va, mi kha nih om le om zo bek hi a, a bang hang a nang kum 12 tu tan vei om zo ni a le. Bangin nang hong tawsawn a, ka cih nopna in ah a phak i cih tak teh, ko ka, mi in kong mukpih lian lo hang i zak ngei thu a pen, dam lo bek tham lo a, a zawngkhal uh ci ni maw. In amau mel khuak dam i muh tak teh zong pen amau tung pan a lamet huai nading bangmah om peuhmah lo, thangah huai nading bangmah om lo. A hiang a bang hang nang kum 12 om tan suak zo nei a le, bangin nang hong tawsawn penpen a, na thanem hun ciang bangin nang thang pia kik zel a, kum hi tan ta hong om zo nei a le. Thanem hun, lungkiat hun bel a om den kei hi in ah. A tua dan hun khawng te pen Kha Siangtho mah hi, Topa mah hi. Topa mah in nang tawh hong om ka hi, na thuak teng ken zong a thuak ka hi. Amen. Keimah hong thuakpih ka hi. Kha Siangtho hi. Mihing lam pan pen bel kuakuan thang pia vet lo e maw, hih lak khawng a na om mate cih khawng. Tun hih khuapi lam khawng ah bangci dia khualzin kawm pawlpi mun khat peuhpeuh khawng kikhawm le, a ei nangawn a phak ding dan khat ang kimun hong kigim nei ahi ve. Cih khawng tuate bangci ding ia mi muhkhialhna ci ni maw? Etneuna i ci mai dia maw? Gimneihna. Cih khawng, gimneihna khawng tampi tak hih banga kithuak. Tua kawmkal ah ei mahmah zong kei bang Mangli khua pawlpi kim a pai kawikawi in ah tangko lele teci pang ka nasepna tua hi. Hih pen bel Tapidaw bupi i tavuan ahih ciangin ah na nik lui na puan luite uh na kaihkhopsak un, na van luite uh puakkhop khat om ciangin ah keiman hong la ding hing ci-a tangko in ah Ong vei tengin bel ong panpih e. Ong vei lo ten bel muhna tuamtuam mate. In tua dan khong i tuakte zong la i lungkia. In kum la kinei lo ahih cianga bangci dia tua ka van nawn teng bang i lu mah pua veuveu kei cih dan hi na. Mandalay pana Lengka zui phei hi a phak zato mai tun tak cianga a kituak hi na. Tua a lampi pana ko omna pen tai khat val hi na. I lu mah a kipua tangtang a mata. I na kitunpih tua dan khong khat veivei khedap i bulh ding i neih loh hun zong om lai ei ve. In guah i thuak hun tete vuk kiat hun bang vuk khong a kiatte zong nasia mahmah hi in tua omna pen. Kham le mual kituahna ahih cianga in hih khuahun i haksatna zong tampi tak kiphul. I lungkiat ah i kah ngeungeu ni zong lah tam mahmah. Ahi hanga Kha Siangtho in hong hopih den hi. Thang pe penpen hong tawsawn pen Kha Siangtho hi. Bangzah donga Kha Siangtho in ci hiam cih leh nang hi taka na om na lungkiat kei mahmah zong phak lakah ka om ve hong ci ahi ve. In te kiangah nasep ding pen nong ngial, a tunga nong ngial hong ci. Hih mite sang no phak zaw hi lo na hi hiam hong ci mawk ahi ve. Hih mite pen a pumpi a phak hi, no ka tate na pumpi uh a hoih pong hang na lungsim uh phak ngei la hi hong ci ahi ve. In no a na lungsim uh phak, amau pen a pumpi phak, kei pen lungsim en Pasian ka hi. Tua hi na no pen lungkim hun nei lo a huaiham. Na ut ut no a tel mun. Na deih uh bei thei lo. Tun hih mite pen a silh ding khat hoih hoih ta kei leh kipia le lungkim pah. Nek ding khat nei lo bang lim hiam lim lo hiam cia lungkim pah. A lungsim uh siangtho a pumpi phak no pen na pumpi uh a hoih pong hang na lungsim uh phak hi. Tua ahih cianga ka mai-ah pen no sang hih mi phakte pen ka lungsim tawh kituak zaw hi. Tua hi na hih taka om pen lungkia ken. Kei zong a om ka hi hong ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga Topa om mawk ahih tak cianga a tua tawh i tha pen dim den hi na. Tua ahih cianga tawm khat lungkia leng bang Topa hong hopih lianlian. Tun ka biakinn lam mahmah zong ci pak leng ka khut sungah teng 10 om. Kei lam sawm pen teng 10 ka kituak. Sikkang huh dingin ah ham cipek tawh um dingin ah sual phah se lo dingin ah lei la khia lel ding. Hong kikhop uh te zong khedap bul melmel lo uh hi lel ahih cianga ei i mun tawh kituak a ci na. Khuam pum khua gambalak a satsak. Khatte 5000 peuh 7000 peuh hi na. Tua ka khuam phuh ni uh a thu ka nget le Topa na hong hopih hi na. Nang hih banga ahi dinga kua nong sawl hiam? Bang hanga hampheng lam sawl na hiam? Alsi taih lamin hong ci mawk ahi ve. A tua Topa ken bang tawh lam ding ci. Kei pen bel leitung, hih leitung na khempeuh keima khut sungah om hi. A vek i pi na keiman kong sih ding hi. Cia hong hopih tak cianga hih ka khuam phuh teng uh la khia kik in ah. Hih bang cia, foundation ding to in ah suangsi khong lei buk lam ding pen tai inn lam ding a kipan kik leuleu kai ve uh. In kum 5 sung bang kilam hi in ah in bangmah hua a omsa om lo hang a hun hun teh Topan hong sik to, hong sik to in ah. In alsi taihpi khat hong suak ahi ve biakinn bel. Tua hin a sung khong bang pen hoih sak sitset ding, kawzaw khong phah ding. A tua zong ken nia le Topa kawzaw khong phah le khedap bulh lo bang pai leivui ve tawh kidim lo dia ka cih le tua pen nangman phiat ding hi teh hong ci. Hihte i nasem dingah nang hong koih hi ci mawk ahi ve. In tua mun pana bang Topa i mihingte pen hong deidan het lo ahihna hih biakinn lamna pana pen tel mahmah ka hi ve. Mi thupite biakinn hoih ah kikhawm dingin miphakte hamheng ah kikhawm ding cih pen ken zang thei lo. Deih lo hi. Tua hi ciang miphakte kikhopna zong pen tai inn a hoih mahmah sungah khedap bulh lo hong pai mah ta leu a sungah kawzaw tungah nop taka tu ding. hoih taka amau pen dawntuah ding, tutna a nuam mahmah pia ding, limbawl ding hi teh ci. Pasian mahmah in hih ka lungtang pen hong laihlaihsak ahih cianga, tun amau pen ka muh teh amau piak khong limsa mahmah kai ve. Khut ninpi khong tawh meh khong pawi ang piak aw zong ka kam lim lel, a nina zong mu lo kai ve. Bang hiam cih leh i neu lai-a i piten a khut ninpi tawh a nong piak pen phamawh i sak loh dan tawh kibang ahi ve. Bangbang pia leu duh lel tete. Amau i mel khong zong hoih sa lel kai ve, etlawm sa lel, ngaihmang sa lel ina. Tun pen nuam sa mahmah lel kai ve, amau pen it mahmah kai ve. Hi na, Topa na ka lungtang pen laih cih taka hong laihlaih hi cih pen phawk hi na. Tun ka lungkiat nawn loh pen biakinn lama kipan kum 4 kum 5 sung bang hi ta, lungkiatna om nawn lo. Biakinn lam kipat a kipan lungkiat, tate lungneu cih pen om bei ina, hangsanna khat Topa na om pia ina. Tun pen nop cih taka a nop in Topa mission a thak peuhmah hong zuansak nawn ken la, miphakte tawh ka lungphumsak ngiat in ci, tua pen ka thungetna hi. Kum tampi nungtasak in a tate mahmah zong pantah nuam lai ing. Khutsiamna khong zong hilh nuam lai ing. A tawpna ah hih khuasung mah, hih mite mah tawh ka luang phum khawm nuam ing ci, tua pen ka thungetna hi. Tu in a suakta mahmah hi, nuamsa mahmah ta hi. Koi mahmah a paisan ngam nawn lo hi ta hi. Tua pen Kha Siangtho i nasepna hi. Pasian mahmah pen amau tawh om khawm ahih ciangah ei bang hanga om zo lo ding cih zong ka lungsim sungah hih banga mah tawh phawk kik zel in ah, Topa i om lohna bel a nop lo mun in, Topa om nak leh mun khempeuh a nuam ding hi. Tua mah banga hih miphakte lakah zong Topa om ahih ciangah ei zong nuam a sa hi hang cih mah tawh a thakah Topa in hong phawksak hi. Amen. Tua leh siamah, khatvei a na mante nong khakna lakah, a cinate ci ni, a miphakte na omnate ci mai ni. Tuate a man pawlkhat khawng om hi ven hi. I kihona lakah a man uh a video sungah ka na suang ngam dia, suang huaisa ni a, suan huaisa khol lo ni a. Ken bel suan huai a sa kai ve, bang hiam cih leh huhna a kisamte uh hi in maw. Tu laitak diakdiak bang ve, ei tapidawte mah i etsa hong hi maw kai ve. Tua hi na, tu laitak bang huhna pen hong pai khol lo uh hi na, a nuntakna uh haksa ahi cianga, mi kim mah in zong hong a thu a i zak sang mate, a mel mahmah zong mate kimu leh veina khat mate hong om ding cih tawh maw. In amau mel mahmah zong hong suaksak ngiat lecin tua bel ka lunggulh mahmah khat hi. I cih taka ei pen RC sung pana kikhang ina, tapidaw sung i omte zong Pasian na sem to. I omna lah gammial vive, Kawl lak vive, Kawl lak na huan zong a butawng vive a ki-om hi na, mel theih zong kitam neih khol lo ve. Hih Manli ciang, Mugok ciang cih khawng hi maw. U le nau om lo ciu. Ei mi u le nau na kim na kiang a om lo. A nai penpen nang tawh kitheite pen Manli ah pawlkhat ei mi om ciu. Mugok ah pawlkhat maw. Tua pen a nai penpen te nang kiang panin ah tai 30 bang gamla ai dia. Tua. Tua hi na. Tua le siamah i hun tawm khat hong sau to zek ta na maw. Tuni tua zah ci ni na, Pasian lamlahna a om le nidang ciangin ah a cial nihna, a vial nihna, a hun lemdan en ni na, hi sem to lai ni aw, kiho to lai ni. Tua le, vaikhak nop lian siamah, a vaikhak nop lian a, a tom kim din maw. Aw, ko mangngilh ding tak kingei. Nang tuni ka ngaihsutna YouTube ah na na koih dingin i mite lakah a diakdiakin i tatsat loh thungetna maw, tua tengah na na khah sawm ing ina. In nang hong hopih nuam bang om le, aw, ya a nuai na na suang ning ina, na Facebook le na phone number hi ci dan nong gen sin aw le. Ka Facebook masa ina na Facebook. Ka Facebook pen ka min Luai Zam Cing mah hi pah, ka maitang lian suak maw. Tua pen na Facebook maw. Tua le phone number te le? Phone number pen 0 9 7 9. 0 9 5. 0 9, 0 9 5 9 khong hi lo diam a tawh. 0 9 5 5 9 pen gamdang khong pan pak lut te tua dan in hong lut bo. Ko Kawlgam sung kiho bel 0 9 7 9 8 9 8 9 1 5 6. Tua hi. A nuai na na suang ta mai maw. Pasian hun a tawh tun i gam sung zong kihong mahmah in, nidang bang kei na, siamah nu a contact nuam ten Facebook tawh Messenger tawh ki contact thei. A hopih nuam om le zong gamdang panin zong a direct in a amah phone tawh kiho thei mate. Tun tua tengah pen siamah nang le na tate nih maw? Ka tanu khat tawh. Ka tanu u pen in a hih Miphak khua ka tun zo kum 5 zawh teh biakinn lam ma deuh ah om nusia hi ve. Tua tengah maw, tua khua, tua nomna khua maw? Tua hi na, ka tanu neu pen tawh om in a, tu laitak Lai Siangtho sang kah a kum nihna hi. In tua le naseppih pen sia khat, khangno sia khat om, tate siamah khat om. Ka siamah nu pen Sunday school hilh, Mucu hilh. Siapa pen amah evangelist a va kawikawi tete khangno lam a man tavuan la. Kei bel church pastor tavuan teng a la. Hi ung in a, in nasepna zong tun mission field pen mun li bang hi na. Ko le ko a bel a buai khop mahmah kai ve ua. Tua hi na, tua mahmah zong thungetna om phawk tek leu cin. I nasepna zong tu hun teh Kawlgam nasepna pen a cycle mang kisam mah tawh i paisuk pai deuh nading. Te a sum a pai mah zong om kisam hi na. Tua Topa na ong sik tohtoh nading tua zong mah tawh thungetna om phawk tek leu cin mah. Lungdam in a siamah hun tampi tak hong pia cin a, hih video na na bawl dingin YouTube ah na na hai dingin a, dena kong cih sa mah bangin hun lem dan en nin Pasian in hun hong gelsak leh khatvei kiho kik lai ni na, tua teng mah zong i lawmte hopih leng a maw. In gen nop a dang na neih te zong tua teng banah nang zong na ciamteh ciauciau in na i kimuh kik, i kiho kik ciangin a maban zom ni le mate lungdam ei. Aw, hi, hi, no, no. Lungdam mahmah ei le siamah, zan kim zan khangpi na i mut cim lo kei dingin ang koih kha mawk ning ne. Ko ka lungpun uh zong hi nai kei e, kingah lua e, lungdam tuk mai hi banga. A nang nong vaihawm mahmah zong a kilungdam sem hi. Mi teng theih nadinga maw. I thupha nakpi khat ung hi cina nuam tuk mai ngei. Tua le siamah tatsat lo thungetna tawh kisai nong kizop dan le koici teng hiam tawmcik khat ong pulak di ve le. Tatsat lo thungetna pen Zangkong Myoh Dagong ah siamah Ngai Za Cin. Siamah Cin no maw? Tua ina phone tawh ong hopih ina. Thungetna, tatsat lo thungetna na kihel nuam diam, a man tuang ci ziau lele maw. Ko ka kipat zo sawt mahmah ta ci. Aw, tua dan ahi i ut mah kei de. Ka cih cianga, tua i leh na min na pen i ngei ong ci na. A koi pana kipana koi ci dan cih zong thei lo e maw. Viber group nong puak tak cianga, aw, hi dan maw ka ci hi na. Ong gen hak mah si te ong gen baih lecin. Ei zong ong phawk kha pak kha nge, a midang teng i kawn tektek hi na, a tawpna nang ong phawk kaih cianga ci. Kai nuam taktak a ngei hi banga thunget khopna i lunggulh mahmah hi ven ka cia na ko a na kidawng hi na. Hih thungetna sungah i thungetsak cinate noptuam hiam noptuam lo hiam cih bel en i theih khit lo hang. A kei pen in kha damna khat ngah ni lo kai ve nisim a. Amen, amen. Tua ei thupi ka sak. Ka na vak tektek maw kai ve. Khat veivei pen hun i zatte zong a ngai teng tha ngah hiam ngah hiam thei lo, ei pen i thugen teng tawh en tha na ngah khop cih dan e. Ka thugen pen no tha na ngah lo hang ken tha ngah ing cih dan hi. A tun zong a mi a dia thu nget sakin ei pen i kha cidam hanan kei ei ve. In hih group nong vaihawm uh zong nuam taktak kai ve. I mipi a khat a khat kitheihna zong hi. In i thungetsakte zong pen tut ka vision bang a mu mu kai ve. Dam hanhan uh in maw. I ong cidam tektek ding uh ci. Mi 700 val, 800 dektak i thunget bel vang nei mahmah ding. Elia khat kia i thunget bang vang nei khop aih te maw, 700 val. Elia a bang eite mah 700 val thunget bel leitung a lumlet taktak ding hiam ci maw. Tua bel lung, i bel a lungdam peuhmah hi. Cih ciang ei pen, ei mite tawh la kimu lo, ahi takah thu nget hang zong ei kia. Tete, i lawmte pen, minam dangte khong hi mawk in ei bei za zong bei zo nai lo e. I pawlpi ciangciang bek a buaipih uh hi maw. Tua hi na, a tun hi banga thu nget khop tak cianga, i lawm i gual teng tawh a kithuah a kimu mah tawh kibangin mah tawh. I kha la lungdam, i taksa la lungdam mah tawh. Lungdamna lian mahmah ei. Nop a sa ngiat mah hi ngei thungetna pen maw. Lungdam ei, Pasian hun a tawh tun zong i thungetna. Tuni bang ci leng, ni 168 a phat ni ei ve. December kha ni khat ni maw. Ni 168 pha in a, hong kihel mi pen tun 800 khawng cing to ta hang in a. Kum tun December kha ni 1 ni ci leng, kum bei ma in a, mi a tawm pen 1000 peuhmah i cin zawh nading cih thungetna i pulak tokto hi maw Pasian in. Tua tu kha sung teng na lamdang tampi tak hong bawl lai hong musak dingin a lamen hang in a. Thungetna ma pangkhawm tek ni in a kiphawi khat toto ni. Tua ciang nang zong na mimal a na min hong zang in hong thei ngei zong tampi om ding, hong thei ngei lo zong tampi om ding. In tua kawmkal a nasepna tua bangin a za thei hi manin maw Topa hehpihna phat ung lungdam ung ei. In. I kiho kik theih nading lamen hang in a, a cial nihna hun Topan hun a sak khat ciangin a kiho kik ni ei le mate Topa tungah lungdam kawm a ngei na hun nam pha tampi pia cin. Lungdam ei, Topa. Topa na na man ole siama lungdam mahmah ei. Amen. Amen. Lungdam ei. Topa thupha, Topa thupha. Topa thupha.